D'Escher Gare ass nach ëmmer am Chantier. Ee Gebai ass awer zanter Juli fäerdeg renovéiert a krut schonn eng nei Funktioun. Ech schwätze vun der neier Maison de la Grande Région. D'Nora huet mat der Ministesch fir d'Groussregioun Corinne Cahen a mam Premier Xavier Bettel geschwat. Passend zum Evenement war och d'Press aus der ganzer Groussregioun op der Escher Gare. D'Ministesch vun der Groussregioun Corinne Cahen huet eis erkläert, wisou hei am Minett esou eng Maison opgemaach gouf. Et gouf keng Maison de la Grande Région, et gouf e Secrétariat de la Grande Région, et goufe verschidde Servicer an déi waren op ganz verschiddene Plazen éparpilléiert. A mir wollten déi all an engem Haus hunn. Mir wollten, dass een Haus do ass, fir dass och d'Bierger kënnen dohinner goen, wa se eng Fro hunn, Informatioune brauchen zur Groussregioun. Mir wollten awer och Synergien tëschent deenen eenzelne Servicer schafen, wéi zum Beispill dem Sekretariat, dem Interreg-Projet, awer och Euregio, Quattropol, fir dass déi all zesumme schaffen a fir dass do keng Double emploie solle geschéien, mee dass eben all zesumme kënne Synergië fanne fir eben och am Kader vun der Groussregioun fir d'Leit an der Groussregioun eben kënne besser schaffen. A firwat ass de Choix grad op Esch gefall? Majo, ech sinn dunn bei de Finanzministère gaangen, bei d'Administration des biens, an déi hunn du gekuckt, wat eventuell méiglech wär. An du hu se mer ënnert anerem dat heitent proposéiert. Et soll een no un de Leit sinn, an dat hei läit effektiv op enger ganz zentraler Plaz. Dofir huet dat ons gutt gefall. Dem Premier Xavier Bettel geet et awer och dorëms, datt an Zukunft méi efficace geschafft ka ginn. Also déi éischt Saach ass mol, all déi Gremien, déi et do ginn, do ginn et der esou vill, datt een op eng Kéier selwer net méi weess, wéi eng et alles ginn, zesummenzesetzen, ze kucken, datt se och méi efficace zesumme schaffen. Net datt jiddwereen a sengem Eck Saache mécht an am Fong dann no fir dat selwecht Resultat ze kréien. Dat heescht Efficacitéit. Zweetens och fir de Bierger hei aus der Groussregioun, datt en och weess, wann ech eng Fro hunn iwwer Grenziwwerschreidend Problemer, wann ech wëll an d'Ausland schaffe goen, wunne goen, eng Aktivitéit maachen, wéi eng Bedingung ech do muss erfëllen. Dat heescht, dass en och eng Plaz huet, aplaz vun deem engem Büro an deen aneren dann nogejot ze ginn, fir ze kucken, och Informatioun ze kréien. Dat heescht, méi efficace, net nëmme Groussregioun schwätzen, mee och Groussregioun agéieren, an dat probéiere mer haut. Stéiert de Chantier dann hei op der Escher Gare net nach e bëssen? Abah, Chantier ass iwwerall. Wann ee wëll weiderkommen an engem Land, da muss een och Chantieren hu fir kënnen ze bauen, well soss ass Stëllstand. Dofir Ech mengen net, dass dee stéiert. An d'Aussiicht, fir wierklech an engem flotte Quartier ze sinn, mat der Jugendherberg zesummen an esou, ass natierlech och extrem motivant, fir kënnen hei ze sinn. Inwiefern betrëfft da sou eng Haus der Großregion d'Jugend? Bah, am Fong ganz betrëfft se d'Jugend. Mir hunn iwwer 200.000 Frontalieren, déi op déi eng oder déi aner Richtung schaffe ginn. Fir d'Jugend ass d'Groussregioun extrem wichteg, well se Opportunitéiten opmécht, esouwuel och vun der Uni hier, wou d'Unie jo wierklech ganz enk zesummeschaffen an der Groussregioun, awer och, jo, Schülerprogrammer, Austausch, Sprooche léieren, aktiv Sprooche schwätzen, Franséisch, Däitsch. Ech mengen, dass dat fir d'Jugend wierklech wichteg ass. Meeschtens weess een net, wat direkt an senger Noperschaft lass ass. Et weess ee, wat ganz wäit ass, fiert ee mam Auto ganz wäit, mee et weess een net, wat op puer Kilometer lass ass. An ech hoffen, dass mer duerch esou Initiative wéi haut et fäerdeg bréngen, dass Dir als Jonke muer wësst, Ah, ma hei, do ass do, ech ka mam Zuch dohinner fueren, ech ka mam Bus dohinner fueren, ech kann ze Fouss goen, dass ee mol weess, wat an senger eegener Regioun lass ass, aplaz ëmmer wëllen d'Weltkaart ze kucken, fir ze kucken, wou eppes an der wäiter Géigend lass ass. An der Noperschaft ass ganz vill méi lass, wéi ee mengt. Fir méi detailléiert Informatiounen kënnt Dir gären eng Kéier selwer an der frësch renovéierter Maison de la Grande Région laanscht goen.